Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au Setalia, tae au manuia New Zealand, awa uli matangofia le malo tele o Amerika manisi tafale lalolangi o mafuta mai le mamalo o Samoa. Le tae au manino, le tae au tatoa, le tae au matangofia le aso lua te se maaso se fulu lua hafe lua faa. Whawhetai tele ile atua i lau pule wha asoifua, wala wha mai le leile nei tae au fau. Whawhetai fo i le soifua tulu i le mamalo le atunua e meise le malosi. Ua mawhai ona whaatino ai whaiva matiu te masania i le mamalo o Samoa i aso taitasi. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa i atua i sisunga i au na tatofia le atua i so se whaatatapuai. Lau sisunga le whaafeangai ngale maota Samoa vi ingo le atua Reven e sau asora vi e na le ana ma le whaletua ia upulasi. Sunga le toe ina o le kalesi ala mo sa toi fuata ina. Reven te le tausanga ma le whaletua ia matau aina pino no tausanga.
Pasta visita felava ia mosa ma le faletua ia vai tamasoali. Pasta faatili matulino Samoa ma le faletua. Pasta sanga le tuila epa ma le faletua ia fuai upu. Reverend Awatama Tofaiono ma le faletua ia katenari. Le tina malolo manu malo ia Julia Moli. Sunga le epikopo ia sianava te vita kioa sianava ma le faletua. Pasta ainu umuli anga avi isawa inaya ma le faletua ia saipeti. Matua malolo manu malo ia Reverend muli anga telesoti ma le faletua ia Potofou. Pasta ia kopolama ma le faletua ia ainga. Pasta tole afua faraniko. Pasta moana tulolo ma le faletua ia petala kapeteni poloka ivao. Le pa ia o ainga matama. Le uso ngā pule matumua i tu au mala tau ainga li tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai fanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua ma le launi una saelua. Le afifio fa atu i to fale ula lau nam tasi ma upu ya te ole motsa talo fa lava. Maleifua mai o le au mamalo so tatou malo fa pelepelo Samoa i lana fionga le tuia ana tui male li fano va le toa so alau vi le lua. Malo masiofo mese le fionga le taita isili. Le Grand Chief o Papua New Guinea. Fo mai o le tula fono. Fo mai o le polkiki. Ai o le fo mai fo o le tamau ainga. Le taitai o le vaenga wha upwhai e pui ia taua tangata Samoa. Lau se sunga tuila epa au e lua fatia lofa lupe soli ai lolo fia nganu male mana na ioti ai ono. Dr. Sailele Malia Lenga oi male falitua good morning. Professor le tofa manino a o le fo mai o le tamau ainga. Le fionga fo i le komiti tu mau o le kale sia meta tisi. Ia ai o le whaila unga wha maoni o le tala le lei. Le sinia. Whaia unga fo i le tato university. Dr. Afualo luanga lau wha moe tau lua manu wut sa lele tui tolo waa ma le faletua good morning. Le wha salauta le ainga sa tonu mafono. Le a fionga i le sao ia le ota sua tele. Fionga fo ia fui maono manu seni tu fele ma le faletua ia sua Vivian Bethlehem tu fele good morning. Superhero tato por kalame le fitalainga ia le ala i le pule matafeo tu puola fe pulea ai tu o pepe le ala i manua le ala i le au loto. Ia meise le faletua ia Sharon Maleno Fualo good morning. Professor soifua malolo ina Dr. Lea Usa tole afua tupa isa mau takena seri mali faletua. Malo lava le tautua atu nuu. Tato sponsor malo si mai Hawaii le afionga ia lilo fotu wa manu mali faletua ia Baby Fretten. Maleno Fualo manui alfa amuli lilo. Manui afo ile au mawai Samoa. Fionga le faletua Baby Fretten maleno Fualo. Vui Nicola Wofo ma le faletua ia Molly. Ma le nofoalo mai sini au setalia. Good morning Molly. Whamanuia le atua le pisinisi. Pea foi le susunga ia Felice fiu se ni o tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofoalo i sini au setalia. Whamanuia tele le atua Maria. Good morning Maria. Whamanuia le atua le pisinisi. Le afionga ia le malu ma le faletua ia fafangu le ala misa ma le nofoalo mai melepone. Ma lor soifua manuia fafangu. Whamanuia le atua le malu, ma le whiangai matiu te mawhaiva pe o na masani ai. Le ao sina si o tātou watunu, le Maleifua mai le nei tae ao mātango fie. Lau susunga i le uso alii, lau susunga tui la epa whai ai, ma le whaletua i a maunga mu, good morning. Se o manu matamua whaalia ma le tausi i a Iacinta, lofi po le patu uma Viena. Na nai whaumuina o le ana tupu fia ma le whaletua i a moa nanu ma lor soifua maua le nei tae ao fo moa nanu. Talo whatele sia se kola siti katoa ao le matapula. Se o ma lo fereti funga good morning. Aso vale whaalava au tio inu e se Paula Banks. Whaasu tusa wha e fili. Pepe si itia epa le sina le avai Maria Kiau. Tuala Maria Blakelock ngalua fisau fo i maluloto matangi Vila Wano. Longo i pule peleti to i loa le ifi whaai uwha mau moana e ke loma. Foketi Samoa evo ai o whaiva. Me se tina matua i a Rosalia mu popo mila ma futa mai au kilani New Zealand. Good morning. Ma lor soifua manuia fei whaau. Ma lor lava soifua i a te o tau tina matua whaftai fo i lango ma lo si le fionga le tai sili ma le vaenga whaau whai. Ai me se lava le tato por kalamenei ma lor tatalo. Ma sili fiti furisia inu e tele ili whaaso tau mamatau good morning. Ngā whapula sa alua tele mo os ma le tausi i a Susana. Lau fili a rona whai ngafa ma le whaletua.
le susunga ia to ali ma le ifi pope tuala ta ma le langi ma le no foalo ta mamatua ia te o sa le tunai ma le faletua ia to o matanga lu va le ota se wa muli tui poloa ma le faletua ia to o amatai o good morning to a papoli i Paulo Ioane ma le tausia a kenese le ifi Ioane tu matavanga upua tu atavanga ma le faletua ia sune ma good morning moi mahalo tanielu tito malua timu faletangoa i Farani Swan ma fea o taito pupu i fatu elia tau ili ma Filipina le musunga uta Brown Matina lolo mataua ma pauli ului ma le faletua ia ngafo sifulu good morning ngafo pali i tele moango tuti apuna olo tango ma le faletua fatia lofa povi se ma le faletua ia se iuli fale ula fatia lofa tuala tau umale lua ale sio mulipola Silia la e o kene ma le lovi Bertus good morning Silia la e ma tau tia sa ngala apelu se asom Celestina manuia le neia so tiu te mawhaiva Celestina tu au pepe o se fasete ma makoleti po a mailo so i fua malolo ina koleti si one haitang tau e tia ta afua sua ma roini good morning roini ma lo lava le malanga manuia su apentito RJS TV upati le lo minga vai tovi Filemoni ma le faletua King Solomona Vita Smith tau whaiula me King i le au pepe lome tu pai o le vaililingi mau moana anu ma Marina whala na ipupupani pasa whaapoi ma whaafu tau finga fui maono ma Diane tu pai o le vaililingi whaasalafa tapua i kuka le tausi ma le ai ngā lii me se le fionga i amanu sina se te whano tole e foa ma le fionga i matai a tiosa whaatonu ni umata mau salafa ona sa itu whanatu eti mau lalo. Brace silangi aieng, Selina aling na hill. Pea fo ile faletua ia kolokita tuala. Talo fa kolokita. Maria Sione tu sa good morning. Pretonia salele mulipola mose ma Maria ulai. Fono imo analanga ia pele sauma. Le susunga ia kolisi leota ma le faletua. To e suru ngau ngā tau mati elive ma faaumu. Lucy pautalo se walunga ma maliu mai. Taua fesili amitua na i malisi. Tupuola pereni se anau ma le faletua le vave ma Monica Pala Smith afa malau Brown. Sunga ia vaya ma Janet Langshu. Ama tafai a Vito Yosefo ma Susana. Good morning Susana. Moto sanga le toi tu ma Anastasia Piwiva. Good morning. Lofi posi a mo abe lua ma Rosita. Robert Peterson faumuina po wesi tangi lima matania. Ni umale kau me valo ia paso i molivai ma le tausi good morning. Le fau vau tu uanga seata ma le faletua ia Lisa Solema Leipen good morning Lisa. Manuia le au mawai Samoa nei vai tau. Awa atua Julia Leifi fautua le le Yosia Savila ma Jenny. Ta te o fatia lofa vai na lepa Kate Jelson Kuka ma le faletua good morning. Mainu oti. Fau moina se fosione Alabama. Sunga ia Mika Mulipola ma le faletua ia Filomena. Nganga e olo toni taleni ma le faletua Papa Sama. Good morning Papa. Fionga ia lupe soli ai whanupenga ma le faletua ia Tile. Masoelo loane misa ma le faletua ia Oli. Fau moina lea lali au waa ma le faletua ia Lita. Good morning Lita. Le fetalenga le falefitu. Ia le muava. Ne mia ma le tausi ia le tofi lau ma le faletua le au anai ma le faletua ia Lina Tiuli fa savalu liu ma le faletua ia fa longo felila tu u le au talili good morning sua filikari ma uli tavai na mula ulu ma le fionga ia taua le toa pele pesite tamasone fiti saife loi tu la epa good morning taputoa ia feta le ata awe lua tavale fale tui au mua pita le au tutu manu le leua sunga ia elitise manu lele ua luku Jimmy talia oa pule loto vautu ua good morning talia oa. Le susunga ia olo manu usini ma le faletua Tuain so o alo tia Tuain. Tai lava lo angalele mai tato. E wha moe le fionga le tapau whaasina ia tole a forma nui angaluenga le nei tai au Tuain. Mes fo i le fetalenga le falefitu ia lio voli tufunga. Le fetalenga ia liu ngata le tō whai le taulangi Roberti Stewart tole a foa. Ia mese le fetalenga ia ono fia na umamana ia ma le fionga ia sula Daisy ma le no foa alo Elisabeta i te tama usu. Manuia lava nganuenga le nei tai au.
Tapua inga le sao ia tau manu pepe sopo tawhia mali i tonga tuki. Ma le whale tua ia peka paka tonga tuki manuia nganwe ngal nei tai au lau fio ngal sao tau manu pepe. Ia mei sel fetala inga ia sa mau le atinga ngai ono soli tamali i timani sa mau mai pest. Ia mei sele tausi au le ia manai ma le ai ngali i. Fa manuia lava le atua le nei tai au. Fa manuia fo ile atua sa mau. Ile pisinisi o lo tautua ina aisi o tātou tofi wha aperepele o Samoa. Lo fatele atu tātou po kalame ne yaso. Le mafuta mai lungo api o fōlinga o nisi o le mamalo le atunu o e fia il po kalame le maot Samoa o vi inga o le atua. Good morning. Lungo le api o fōlinga wha apea fo i lungo le tātou YouTube. Wha aftai tusi mai, tai fo i wha afeloa i mai. Ia mes fo inisi o nai a inga wala wha i mai nei tai au i wha anoa noanga. Ono le whai ngā malanga le maliu male oti. Wa ami ai nisi o nai ai ngā wha manuia lava le atua. Ma wha mawhana whana ina o tau whina ngalo wha avau vau. Ono pele ma mama e o mafutanga wha le a inga. Ma wafo ini o tau whina ngalo ma tango fie. Whina ngalo le lei. Ia awale. Awato ya so nai a inga i lungo nefo ngā ele. Ma lo lava le ono sai. Ma ia sanga wha mawhana whana ina i le atua o tau whina ngalo wha avau vau. Mafuta mai Edward Fasi. Good morning. Bea fo i epa wa ai moli. Ma lo lava le soifua manuia le nei tai au Oli Stars. Ma lo le soifua maua pa bea fo i le ftalainga ia ngā fopula sa lua tele mosa. Ia le ave pasi ale. HRBP ami seni au se talia ia manuia lava nganuenga le nei yaso ngafo. Se la tupu Filipo good morning. Ia me se fo i Doreen Misa, mafuta mai au kilani New Zealand. Good morning, Doreen. Manuia lava lo waso. Pea foi Miri. Ia manuia Miri mataia ma lo soifua maua le nei tai au fou. Le tina matua ia tuala Maria Blakelock mafuta mai au kilani New Zealand. Good morning, Tina. Ma lo lava soifua maua. Au mua ala amitua nai. Ia lava le atua le nei tai au manuia lo waso. Fio ngali falitua ia Filomena Mulipola mafuta mai melepone. Fa manuia le atua ia te oetina. Ia me se fo isha uo ia vila wano tupai taala. Manuia lava lo waso vi. Lo fatele atu fo isto ina ia la wano. Josia le au ma lo soifua manuia le nei tai au fo. Me se fo ia Antonio. To malatai Eli. Ma lo mafuta mai le nei tai au ma tangofie. Bea foisia Matila ma lo soifua maua mafuta mai i New Zealand i Aukilani New Zealand. Mary Tateo ma lo soifua manuia i la wafionga fritua Mary. Manuia lo wasa o masto ina to ama tai o good morning. Bea fo ile tina matua ia seu ma lo fereti funga mafuta mai Alaska. Fia lava pe atilo atu ilunga tatou api o fo linga. Ia o i tusi mai tina manuia lava lo waso. Tawa Fesili, good morning. Ma lo lava le soifua manuia fa pea fo i Sing Fred. And Colette Jangi ma lo lava le soifua manuia le nei tai au fo. Le lo minga ma lo soifua maua ma futa mai i Amerika. Fa manuia le atua i lo waso le lo minga. Ia ai o le vi inga leo le atua tātou te whelosipi fa atasi ai le nei tai au ma ta ngofie. Ua tāpena ina i le atua mo o e mau. Oh
Vivi inga le kirisimasi tapena ina ile ekalesia katoliko. Mai tau fusi pe o no tau sila ma whaafonga mai le nei tae ao. Tula ia i nā malama ia. Ia ua o mai le malama. Ia mo i lātou e o loo whianga i pēa ma le pō uli. Ia o ese ia ma le nā pō uli. He tula i mai le malama o le atua. Whapapula mai le nei tae ao maso uma. Tātou te fia ma ori ai. Ia wale mai mauina no taimi mo le pōliuli. Ia mai se foi le ti apolo ma te leo na whaasosonga. Ai whaafia ina oe ala i vivi ingo le kirisimasi. Tā pena foi lo fina ngalon matango fie. Ia e whaafeilo ai atu. I aso fia o le kirisimasi pe o na masani ai. Ia ma tātou whaafeilo ai atu foi. I le tausanga fau pe a lofa le atua, tai atu i ai lo soifua, maso mātou wola, moni lava e vāvala lata le tae au ma le afiafi, ia ai lava mea titupu, ia a me sili ma le tāua o le whaalata lata, pe o lo fina ngalo le lei mo le atua, ma tā pena lo loto le lei mo le atua, ia wā, taimi, wala au mai ai le atua, whaafuasei pe, wala au mai mamau, a o lo ta pena pea lo fina ngalo mo le atua. Ma lo lava le folau manuia le nei tae au fau, tonu foi. Ia ua tatou maua whaatasi se aso fia mai le ali. A o lo mafatia pea i ngase o le tino, i le tau mia ai, le fala efu, ma le apunu sia o tō whanga, so se maota, so se lawa, mai se tele o maota ngase o lo tausi ai le tele o soifua ngase o le mamalo le atunu i nai tamaa tina o uso o tua ngane mai se lava i nai whanau pele talisia ia i le alofa o le atua taulu talo sanga whafo i atu le maalosi ala i whamalo longa mai tonga fitinga ali i matamaita i tausi soifua o lo tofia ngai ai le aso ma le aso me se fo i le mai se lava le tama ia vuini ko la uofo ia whamanuia lava le atua ia te oe tama e le ngalo lava oi talo sanga tu ina atu i le atua ma lo whaanga i le atai au ma le atai au tama ia whasavalu liu whasavalu ia whamanuia le atua maua fua i atu le malosi ia te oe tama ia ua soifua matua le mamalo le atu nu Oe ua ova atu ma le fitu se folu tau sanga le soifua. E whaftai lava i le anga le leo le atua i le soifua tulu i mo o tau mātua. Te lea nā aso.
tau te soifu ai, fia ai, manai alo ma whanau e uilea, ia olo ia ile ti ngai tino i le aso ma le aso, tau ia ina ia anga le leile atua, mauai o tau tamati na le fia, amu ia foi o tau, olo o whaafua lewa i le atua o tau soifua, ia au le vi inga leo le atua e momoli atua i o mātou alo whaanga mo o tau oma, ia mai se lava le soifua matua, tamaa matina nisi foi o lo i tono ma o tanga se ngase, ai le o maua le vaai al tato por kalaminei, ia hanga le leile atua pa i atu o na awanga lei awalofa, lango malu ino tauta o tonga tinga i le ne yaso. Toi luas folu Maleifua minute o Natale o le itu lai valu i sini au se talia. Ia o alofa anga na mo o tou tamati na
o so tuangane mai se lava ina i whanau pele o e oro o tau mia pea i le whalaefo ma le apurupuru sia o tō whanga i so o se maota ngase i so o se maota malawa mai se lava le soifua matua ia te o tō matua ia lava le ali o na o tō whaftai fo i lo tō tatalo i nei por kalame o tō tina mata matua mai se lava fo i au na le atua tonu fo i le oso fa ia o tātou po kalame i le ali o le lalolangi ma na tau mawhainga. Wane, valeva na tau mawhai mai le ali o le lalolangi. E tape le tātou po kalame nei ma faa aua le toi whao ngā haina. Ia aivi, ia lava le atua. E le mawhai e le ali o le lalolangi. Ia ona whaia se mea wha pēnā i tono le tātou po kalame. Mafua ona o tō talo e le au noa. Ia matu ina atu le tātou por kalame i le atua. Ia malesi fo i mea. E le ai lava ma se mea se. Ai lava ma se mea wha le tonu. O mawhai e lungo nei por kalame po o mawha salawina i lungo nei por kalame. Na o mea moni lava ma le wha maoni. Ia ai whei kai la kou lai. Ia a whai e ita e wha alungo pea i le toe whasalala wina atu le pepelo, ma le kal pepelo, ma le lea alolofa, ma le mga whaapiko. Ia, whai loa me le lei. Whai mea le lei mo tangata uma. Whaatutusa le whaasoa mo tangata uma si o tātou mālo whaapepele. Ai le ai lava sesi e lea lofa i lona ia a inga. Mālofa i ona tangata. Ai meise le tātou atu no pele. Aua le whaapiko ko whainga o ko whainga. Awa fo i so ia le kala pepelo, so ia le pesto. Fai mea le lei e vi i ai le atua. Wa fai o tau mataitai o le tātou mālo. Ia, kausi le lei ia, ma whaatutosa le lei ia whainga o kō kausinga. Ai leo le whaakukomo ma wha le lei ma koe whai kou whale, ma whaakau kou whangua i kele ma. Whai kou pamunga, whai kou whale o loa ma. Ia, ai, o ia i pele ma malo le atunuu. I le kele o le kaunga kāore soifuanga, ia o le mea lane ngā. I ua kou ki ngā i le kui a kupea, ma whaalau a kupea, le nei por kalame, le tau le whea. Kou le whetau i o. Ia ka kea ia leo kou whei ka whaavale balea, ma sanga o mai whaavale balea i fuai. Whai fuai por kalame, ma kou fola, mai kou whaavale balea. Ia e mai e le valea o mangi vale. Mai le hei ang ka ngā ka valea, ngā o ka ngā ka mamai. Ai le o whaaria fo i o la tau ma whauwha. Ia ngā. Lea la u kou kanga i mai ma whauwha. Wan mo Samoa vi ingo le atua le whionga le tapa au whaasina. Ai me se fo i la ua whionga mamaru. Ia me se le tapua inga tamama tina maa tutua. Tupu ma e o Samoa o e o lo lango ina por kalame le mo Samoa vi ingo le atua. Ia le u kou sila. Ia le wha mai maa ia le mo Samoa vi ingo le atua ma ana paanga. Mea lea. So ia le whai mea whaavale valea, whai mea le leia vi ia i le atua. Lea o lea uma nei tau sanga. Tātou whaamawai a kua ia, makia ia kua ia, ngā mea pepelo kou ke whaia. Ai wha le lei, ia ma whai le lei, ma wha manino mea le tātou atu nuu. Ia, pei ono o tau whaafonga, ia o lea lava e sua e po whewa, ia le kupesi. Asi atu mot, asi pango. Yesu e po ai le wa wakanganga le kupe pango na au mai nei fai ele lato papovi ma lato ai le ilo le ba no pe ona sau no ia ile a fionga ile vidi stao leo po fa fonga la sa mo me feika i kanga kal por kalame ngi feika inga wa fa leo ina be pelo ma oisot ia ele se atu no ufo ia fai ngi fa kai inga mangia ko e fai ngi me le fa me fa pena. Ia, o nala le ua mafuta mai le tātou whai mahalo tai hao. Le awhionga ia tapau whaasina ia tole a fōa. Le whionga le tu ia ana ave au malanga. Tama whaasau le tu malo. Le na tu ina tu ia ia o tonu mai pea. Whaululunga le ainga malosi se vane fo i lau futalenga i le la ulo le tau lau niu. Ia al presidente o le ekalesia katoliko Samoa i ruti hio. Ma lor soifua maua i lau whionga le presidente tole fōa. Maro foi
soifua ma le lagi mai lenei foʻi taeao matagofia o le fau o le atua ua pea ona ua faatulou le fio le agaga paia le tatou mafutaga lenei taeao faafetai iesu le agaga fiafia lenā ma le agaga faafetai moli pea le viiga ma le faafetai taimi tatou te fetai iaʻi ai ia matamā ma tinā matua e le gati luga o televise po fia lava se mea o mo ma le tatou faasalalauga malo le soifua malo foi le lagi manuia le atua talitonu lava tatou uma lava le sesi ua toe faatamala inu i le gata lea ua lata mai foi le taimi e faamanatu ai le afio mai o iesu keriso i le lalolagi ia faapena foi na tatou faamanatu faatasi le fou o le atua i le aso le aso le maliu iesu keriso lea ua tatou manu mālō falausoo ai ia faalogotu foi lenei taeao ia ua faapena foi ona e suina se pese e pei pio se pese fina le se pese tuai ai fou e lau whārongo. E fou e lau whārongo le pese le te usua. I mo tangata fina le wale maalie ma nao e tau fiel po kala me nai tamā ma tina mātua. Are nā pese ai nu. Toi paua me le toi ko e whaangoka. Wale na usu le nā pese. Matusia. A toi paua me le suso le misi le pese a ainu. Toi ale whaangota ina le pese. No winga a whaangota no le pese lea. Ino ngo winga mo awhi whatau ngā pese le ta ua mutana. Le ta ua le whatalenga le whonga mua mai maunga le tato titi sao. Ia na awhi lona ia le tau wanga. O lau te le mana o e nota. Mai mana ia fo yo pese le na pese mai ia te mai tai fo mai o savai. Ele ia man ka ngoka nga koe mai au me kuai fa pi me fo uma. Ia langa le pese ne lato minsta. Al pese le tara no ia wa. O le pese le tunu. O le ana mo su ne le pese mo fa no longo atu. Ia lo fa manatuina. Ile le loto pala pala o le ti apolo. O tau ma fai e fa muta le afina le pokalame le le moto Samoa vi ingo le tu le pokalame na faveina le pokalame a wata mam tina matua le wata tu nga lu fa tasi ma le fonga le tete sidi o faveina me fisi tasi fo yo vanga tawa mole man vio Samoa man fa man na mai no Samoa ya mese lava ya tupulanga alato mai tonu me fa porkiki ya no fangia tatu tu tau dia fo itole afo walu whalongo mai ala ko pepelo na le oso i lunga to ina ma whamalama pepelo antole fo ea tau ma whailo whai tu la fo no fo i lea awane i toi talanoa ia media polkiki ia lea na motai fo i talanoa stoi ina ilan pokalame fo i lea TV tas le tu li la verbe mano le atenu e fia whalongo longo i i saunoaga toi ina na whaamuta mai kanu lava ia le malosi o poro kiki pala palama ele lea ngai whai ngā malo tu la i mai le almea ngupu tango atu lava le maota Samoa vi ingo lea tua si i le mai po inga wha ngofo le maota Samoa ia whai la ia oe whai a oe le umi mai tole fua po le a lava le umi tala noa mai ai le fionga tai sili por kalame ma o Samoa vi ingo le atua e faifua ai sea la galesia ki liva le mea moni fia fa longo pea le mamano le atunu ma fai ai le lato fa basinonga po sa o lai tu pe sa o le tu la le mo tupu nei wai lo le tu la wa kele mea fa le tonu wai lo ma le pepelo ma la me watu le o mai ai ka ma fai ka pe ia ni me tonu ana o whea tue manga, ia e whaangoka. Wa leo e tāua umātu langa nei. Ia lesi mea tātou te nei ai le mota sa movi ngale tua. O fufuanga ia le nganga o le ri. E le ai ma se mea o nei vea whapea o nio tātou manatu, nio tātou langona, ma so tātou poto. O mea ia mai le nganga o le tua. Ne au e tāua tūranga umana. Ia ne mpin tātou whaia ai no. E au noa ma le nganga pa ia le tua e fesosoani i nana amio tonu. Wa o le atua o le amio tonu, o ia foi fesosoani ai tātou. Ia wha amio tonu ina mea tātou te whaia. Ia le ana wai sau noi tūnanga nā pe o leo whaafonga fole ma maru le tunu. Tūnanga tonu ana inu, whaangota. Nonga winga, e mai le i tusia whaamawina.
Wa le nga idum wa ale fa ngota ina me fa pene pe le tu lungu pe ngat fai langi ia e mantara no ne o malai le inu e tu le e lunga pe me na fa tu te le ne mea tu lunga fa mawina la na te mi el we fina ngwa ti apolo ngale ki le to ina na TV kilo ia o me o masa no le fion te sit o me o fa mawina o fa ngota ina pe tu langa nai nu langa o listangata o le fina ai ngalo ia te o le fio le ngang pa ia le tua le ala wata ta vai nei ia le fio Yesu ai mika pe Kio tu lo Yesu tu lo le ngang pa ia o le fio ile tu fa sala la ku vi ngore tua ai o mika pe e le ngata ta pe ai mai nu o le o la to pe fio tato e fai tau tu spaia e la to tena ngona ina mele me le fiong pa ia le tua na fai me le fiong pa ia le tua o sa no tu sa o Yesu wa so se mea e Yesu to tasi po se to lua e ta ulo ngoa o te ye fa tasi o le la tau Yesu no ngal pokalame o le fio Yesu ai me ka pe ala fai tau tu spaia ai nu me na fai tu inu fa ngota malonga kusi ngoko me nei tu no penga tu fai lang ia na mai ale kaka ngoka ia ur ka furuka ole mai ni ia na furuka wala ia e tu sam tu spa ia le tu fai tau ma tu spa ia le fai tau ni moto samo vi ino le tua e tu sa na nga Yesu le na fai au tau fai na fai amato so se me tau so fo Yesu e ia fa tasi mai ia ale ka so fo Yesu le ia me ka pe TV ka o o le fo o la muto tangata ne a tau le sua fo le tua pe fo ile le pe la nu na nga le we ka ai ban weird ba lu tai au to le fo se fa sa pen me na nga le we ta no mal finga nga twai ya le te ta no atu ya Yesu de wodi ia e wa fo yo me le ma we tangata ia tau lo sua fo spi ma pe fica ni ai e fica e fe ai io me umana ai man weird ma lu tai au lo fionga ta pa fascina to le fo ja, fana me lave te to vasenga se ta uma se. Fa tai lava in mole, ava noa tu ina mai e fa leo e foi se vaenga ta ua. E tato maftanga fai pea ma kama tina matua. Me se lava ia te me mawale ava noa tato pokalame tato te fa so fa tasi e i la ngang o le ali. Le aso la nei o le aso se fulu, ma sina se fulu male lua po le ma sina muni fole ne tau sanga lua felosu mai fa ia o te toi whaatalofa le fio le nganga paia ni ne tai au le Maleifua mai, le soifua maua ma le langi maina. Ia te o tau le alofa tu noa ma le manuia mai le tūro tātou tama a toa mai Yesu ke riso lo tātou walii ma lo tātou whaola. O le tātou tus whaitaula ni tai au mo mele tusi o kalatia, lona mtau poi ono, whaitauina le whai poi ono ma le fitu whamamole ai nuu. A o le wa o ina le upu. Ia tufa atu e ia mea le lei umalava i le wa o ina mai. A wane i whaase ina o tau e le ulangia le atua. A wa o le mea e te luluina. A wa o le mea e luluina i le tangata. O le mea lea e sele ina mai e ia. Si te whetau mai le whai upo e fitu whamole inu. A wane i whaase ina o tau e le ulangia le atua. A wa o le mea e luluina i le tangata, o le mea lava lea e sele ina mai e ia. Whamanuia le atua i lana upu. O le upu lea le atua mo i tātou, i le nei tai au ta māma tina mātua. A wane i whase ina o tau e le ulangia le atua. A wa o le mea e luluina e le tangata, o le mea lava lea e sele ina ia. E oa le upo le atua ni nei tai au. Mautu whaangai fo i tātou ilo nā lofa mlo nā ngā lei ta māma tina. Mā lo soifua. Mā lo taupati. Mā lo le ola ma soifua mai le li. Tātou umalava. O lo polo inga i tātou ni nei tai au. Awane i whaseina i tātou. Ia tātou i loa ma le mauti noa e leo na ngia le atua. O ame uma tātou te whaia, tātou toe sele ina. O ni whaupunga,
po se vaenga tu sao mai e tātou, e te le ti ngainga e tau whaariliu, e tu sao mai lava ia e tātou, ia tātou mauti nōne lei, ia le tātou tāpenanga, ma le tātou savalinga i le ala le wha moe moe. Wa liu tino tangata le upu, o Yesu le upu, lea lātou e whamana tuina. A upu nei ua whetalai mai ei le whiong pa ia le atua ia e tātou, ia liu tino, ia tātou wolai, whai mai aua ne o tātou, whaseina, a wā e leu langia le atua. Me umma tātou te whaitauina, e hau peo na tātou munmultai. E uina tātou vai, e fsoswani mai le nganga le atua ia e tātou. Wa ese la aso, ese ne yaso, e tu mau wale alofa le atua. Langona ni nei tai au, e tua ia, pe e tua ia e tātou, le leanga, mo tātou se ia whai, pe e tua ia le ti Apollo, mana mai le. E lua ni me te tele, e fsoswani e tātou, ia tātou malam hai, pe io le tātou tusi, na whaitawina le whiongpa ia le neta au, aua ne i whase se ina i tātou, e leu langia le tu. No mai le ofisili ia, po ai e tua ia tātou ma tātou leanga ma tātou ma sei, pe e tua ia le ti Apollo mahana mai le, o whea mei e lua, mua le whai mai aua ne i whase se ina i tātou. E hao lan tātou malam lama, e ma whai o na tātou manu malo, i le malo si anga o whaoso songa ma le leanga. E ma whai o na tātou manu malo mai i mea ia. Po le ale paua, po le ale malo si anga o le tia Apollo. E ma whai o na tātou malo mai ai. Tātou te malo mai whapewhia. Le ala tātou o iai i le whamataleina o le winga aua lava nei whaseina. Upu ia e, au lei titi dawa. I New Zealand. No whanongo e lau tamari upu lea. Na whai mai e tia, lo ona pele nei upu e tia. Whai mai ia siau tamari, mai siau atari. Aua nei upu e seina o e seisi. Whanongo mai upu o lau tamari. E orona pele o loto, ma lo mawhau upu ia. E taifōringa tutusa ma le tātou whaasore ne tai au, aua ne i whaasese nei ina i tātou. Le winga nana o whamtalanga, e amai ai, po ai e tua ia, pe tua ia le leanga, ma tātou ami o leanga, pe tua ia le tia Apollo ma sātani ma lātou mai lei. O whea mei e loa. Aua ne i upu e se ina oe e tangata. Mai le nā temi, nā ono ta mahau te whaanongo e. Mau whaanongo le whaiwhea. Sea ma whaino tali e kan se upu sesi. O upu lava te whaonga inga mea umau te whaia. O upu mai fofonga lo tama. E whapena foi pa waru le whaisa, whaanongo le upu le atu. A o sisi ha upu whaakia poro, e sea ma whaino tali e ina. Aisea, a lewa mai ni taia. Aua ne i whaase se ina. O le mena na le tupu nei, tua tele o tangata wa lafo upu, e wa wha ngā isi. A ne wa popa i tātou, aua lava ne i whaase ina i tātou, o le whesili la. O le mea ea, e tātou te tua ia le tia Apollo, pe a tātou whaia ni mese se. Pe o le mena le tupu nei, au se loa, ma le manuia ni mea te whaia, ma le sawi au wala na e fuafuaina, una e nofo lola in whaapeo, toa ia le tia Apollo. Po le mea ua tupu mai se leanga i se uso tangata, po le tau wainga, po lo uso, po lo tuafine, ona e toa ia lea o le tia Apollo mana mese. Ma nea le fisiti. Po le mea ea, o le tia Apollo na te amataina whaasosonga o na tātou atili ai lea o na tātou lolofi atu.
ma whaatupuina le leanga. Pi amata mea ti apolo, e wa tili en tato lolo atu iai. Ea renga. Sisi whaupunga whawhaingo fie, pole mea ea tato te tua ia pea satani, pea hao mai mea se ma whao so songa ia i tato mo tato o langa. Ia, whelulu ia i oe. Whawhaingo fie e le tato whasoa ni tai au. Wa umma o na whamanina mai le fionga pa ia lea tua e moni le lei e iai satani. Lena na tatu spaitau. Aua nei whaseina i tātou o lai whaasanga ia satani. Mana mai lei. O satani o loo tua o mea leanga umma e tutupu li nei lalangi. So se mea leanga. Mea umma ia o lama tia i tātou. O ani mea tātou te whaasoa ahi. Tau whai te mele lei. Sau wa satani. Nā o leanga ma whipelo. Mea whaatupu ai ma sainga iuso o tangata. Mea nā satani. Lai tua satani. E au ngān tātou malamalama. E fua i lau savaringa. O lea o tātou wola i se lalolangi e tumu i whaososonga ma mea whaati a polo. A le tupu mai. Wa tātou wola i se vai temi to tono le tātou watu nuu. I le tumu o whaososonga ma tuina nanga whaati a polo. Ma mi milo solo ai le angasala. O lea wa tātou i loa nei o satani uma lea i tua o nei mau mea leanga. O a mea leanga. A leo tātou wa aene. Lea ini whai unga le lei. E mai e tai o tātou wa tunu. Lea ini whai unga e whai loa mai le tunu. A wai lei tua o nei mea. O satani. Tātou i loa ne soni tu la fono i nā mawai. O ai tua nei mea. O satani. Wa tātou i loa ne tātou wa tunu le teimi nei e soni whawai, soni tu la fono. A whai mai satani. Wha o ngā pea. E sa au pese se. O le mena le tupu nei. Wa tātou mata, wa sila mi o le atunu. I le whainga satani o lo whaia ia i tātou. E le ngā inga me nei. Lango satani nei tu o me nei. Nei mo o te le vesi. Ono satani nei tu. O le mea moni lava nā le tupu. Vai oto. I le o satani e ona le malosi umalava. E le hai. Nā te le whapongia fo i matu sa o maini me whapena e tu tupu, e le ai. A oi. O nisi taimi, tātou te le ilo ina le mafua anga o tu tupu ai nei mea le anga. Le se so tātou ilo. Le hame u whapea. A ofisi di atu taimi ma te tara noma le whionga te te sili a Dr. Tule Epa. E whai mai le whionga le te sili. O ia wa iai, le fo mai o tamao hainga, ma le fo mai o tula fono. Fo mai o porkiki. Au pesile tu efa mai, to le fo. Tu uluma o le atua. Mai le ilo se si pula mo tu tupo i nei mea le anga. O langona e masani e mau e tātou pe a tu tupu mea le anga. O lo tātou whapea ifo. Ma fua o na tu tupu nei mea o na ua tātou furi tua i le atua. O mea na e o mea tātou. Whapea, pole me e o tātou furi tua o lea tua. Wa te tupu mai nei mea. Wa le ai e ni tari o nei mea. Wa le ai se tō wha ta tala o nei mea. Au ai ta tara tō wha. Wa tātou muli atu le anga sala ma le loto i ai. Ale mea nau i ene. O ase se, wa fosi. A watu tātou e muli ai. Muli me se. E na wa tātou o se. E tu tonu o whare sā, wo se. O whare lotu, wo se. O nuu malarafanga. O matua te led whare tonu. Ian whape folia o satani ne tu o ne mea. Whape ifo, wo tato furi tua e lea tua tupu i ne mea. Le ala na e tau wain tato whasoa pe le tai au, ma le tai au. Fia maua le fina ngaru pa ia le tua, e so sani i tātou. Tātou wō le fiong pa ia le tua. Leo whapea mai le tus pa ia i tātou. E whao so ina, tangata taito tasi,
pe a leia, pe a leia, pe mai lei mai tātou I lona lava tūlanga whale tonu. I le ti Apollo mana mai lei, wā pua mai eira whiong pa ia le tua, I le nei tai au I tātou. O na whanau leo le angasala pe a tō le tuina nau. Matau tia, whai tau la le tusa ia kopo mua. Non fai pusfu mal fa, mal suma lima. E fiso soani, e faa mana mai le matau tia o le angasala. Ia tātou I loa ai, ma tātou lava papale pea. Ono sai, teimi nei, mo tua wha ma ai nifo, o le tulafono ia I tātou. Tulafono sa tani maana mai lei, maana kongo fiki pepelo. A le ua papua mai I nei tai au le tusi ia kopo. O le angasala. O tuina naunga o mai lei ia satani. A tupu le nei mea mātou te totongia le taunuunga. Lea le taunuunga. O la patai mai le whiong pa ia le atua aua nei whaasese ina o tau e leurangia le atua wa o le mea luluina le tangata o le mea fwoi le nana te sele. O le tātou tusi whai tau ni nā le nei tai au e fisosoani ai ai tātou. O le ala le mea e te tau an tātou whaia. O le mea e te tau an tātou I a tātou mataala mai loa ma manino. O tātou I a tātou tāpena ma sauniuni. E matua mo o mia lo tātou poto masani awala tau whaasoso satani I a tātou I loa le leo tātou I loa. Le sisi o tātou I le loa ai ki a satani. E lapa tai pe tātou I a tātou mataala ma sauniuni. O folanga pepelo a satani mana mai le. Tātou tāpena pena. O lavalo sila fia. Le mon tātou fiole ni lau langi. Wa tātou I loa mai le a satani. Ai mese lava pe a mi milo e satani upu. O le whionga pa ia le tua. E whaase se ina ai tangata. E te tau on tātou te talo I le li. Ma ole atu ia te ia. E wha maa losi tātou. Ina ia tātou te atu ti Apollo. Ma ia tātou sola ese mai ai. A whai ia te o ti Apollo. Sola ese. Lea ia spengata. O le whaingo vie. Ve ai wa ai a Jesu ke viso. O le fe au la mo I tātou ni ne tai au. O lea wa o manino mai le whionga pa ia le atua. Pe a tātou furi tua I le atua. Ma tātou solia ma lea ma ia ona tula fono. O lona winga o le a tātou tau nuu ini tau nuunga le malofia. Tau nuunga le malofia. Lona ni tau unga le mawhin tātou alo mai ai. Ai a tātou mana tua ina foi. Na ala o na maliu ma to e tu Yesu. Ma whai ai on tātou man malo I le malo si anga o le leanga. O a umane leanga tātou wa aido ia Yesu. Ma e mana tua ina na maliu ma to e tu. O ki umana me leanga. Ese le tau. Ese le whaingofie. Ese le whaingofie lo na whaminganga. Po le alfiu la vale ti Apollo. Po le alfiu la vale o me leanga. Ma nei whao so songa. Ma nei tau wha leanga. Ma nei tau wha fefe. Ma nei me whai tātou a e mana tua le maliu ma to e tua Yesu. E tafi e se ina nā mea. O nei mea o lo I te tonu I o tātou loto. Ma o lātou loto o lātou lo ola le nei lau langi. O mea le te tonu o tātou loto. Lai whai te tonu o loto o nei tangata. E te tusa le lei. Pau al mes ese ai I e mana tua o Yesu. Na maliu ma to e tu le la to e whamana tuina le whanau ma Yesu ke viso. Ai mana tua mena e fiu wale leanga e oso mai. E tingi lawa tama lea. E nu, whaftai tele mo le vanoa, whaftai ta mama tina mo le whanongolongo fo I le upo le li, uso mo tu whawhine whiwhia tātou te whitu whahai I lana whionga. Mālo, whaftai, whamanua lea tua I ate o tau, whamanua lea tua I e whai na whanongolongo le tātou whasoa nei tau. Maua pere vi ingo lea tua mwhatupula ia pia, a wā le tātou malanga I le ola le whawawawhaftai e nu. Mālo.
Tai la wafionga le tapa whaasina to le afoa mo le malu tai au. Ma wapea lo malosi mai le alii. Ia wale wha awawina o le porkalame mo na tama matina mātua o le malu tai au. Tai fo i le upu o le alii. E sanga wha malosi awa i pe le tātou soifua wha le anganga. Ia tātou malorosi pea i te e atu i whaososonga le alii o le lalolangi. E whetai ia i matātou i le aso, ma le aso, ma le aso. Pe o le tusi sa wha au tu i ai ma le whai upu. Ia le aua le whaasehina tātou e le ulangia le atua. Ia vi ia lava le atua. Tai foi, tele foi o mau matangofie sa whalongolongo i ai nei tai au. Ia foi lea pe atore tu ina nau. Whanau mai ai le angasala. Ia amatua foi le angasala. Whanau mai le oti. Awinga o ia upo mai le fionga pa ia le atua. Tau tu le tu ina nau. Wow. O le tu ina nau ia e o atua i oi le angasala. Ia a fai foi la ua angasala tātou. Maua le tātou wa manoa tātou te wha maulalo ai luma o le atua. Soasoani mai. Ia awane i tātou whioa i fua o tātou whioti. A ia tātou toi wha o laina. Ilo nā lofa tūnoa. Ono te leo wha le tonu manga sala o tātou whaia. Ia ina ianga leile atua ne ia so i ona tōenga. Ai o le vi inga leo le atua sala ni aila na fionga pa ia. Thank you.
Valu minute, ua te ai nei le itu lai valu isini au se talia. Vivi inga or kirisimasi pe ona tapena ina ili kalesia katoliko Samoa. E tau fosi pe ona o tau sila mamai moa mai ai, ma whaafonga mai ai, a mua hi a mua o. Ia lava le atua. Tātou pena o tātou loto fia ma le anganga whaaftai. Aleluia o sana. Ia tātou te tau niuni atu. Mo le whaamanatuina o aso fia. O le soifua mai o le tātou wali i whaaola o Jesu Keriso. Ia lava le atua whaaftai. I le anganga o le nei tausanga, ma le anganga foi o le nei masina. O le fia lava. O le happy a tātou. Ia a oai foi la o le maua le anganga o le fia. Ia kau mawhai ki a polo ai whaauowo ia fia. Toi momoli atu lava le whaaftai tele lava. O le vai aso muli nei. O le ona aso wharaile. Ia o le a whaangata ina ai le tātou sa ili ngā seleni. Mo le sosoani i le tāpena penanga le afionga le tapa au whaasena. Aso wharaile ia e whaangata ina ai le tātou tāpena penanga. To sosoani mo le tāpena penanga le afionga le tapa au whaasena. Momoli atu ai la le whaaftai tele ia i lātou o e wanga le lei mai nei wha moe. Le afionga i le whaletua tina matua ia se umalo whareti funga mai Alaska e whase lauta la. Tio inu ese Paula Banks mai kalai se tete whase lauta la. Fionga i le aunga whaapai o le tātou pokalame. Le tina malolo manu malo ia Julia Moli mai Brisbane tolu se lauta la. Le tina ia Maria Sione Tusa mai kalai stete se laulima se fulu tā la. Toi suru ngā tau mati elive ma le whaletua ia whaaumu mai Brisbane e whase lauta la. Vaina lepa kei Jelson Kuka ma le whaletua mai Melepone lua se lauta la. Lucy Pautalo se walunga ma le whaletua ia maliu mai Brisbane se laulima se fulu tā la. Le tina matua ia Rosalia Mupopo Mila mai i Aukilani, New Zealand ma le nofoalo e lima se lauta la. Te o sānele tunai ma le whaletua ia to mata mai sini e se lauta la. Pea fo i to alima le ifi pope tuala tama le langi ma le nofoalo mai sini e se lua se lauta la. Le susunga ia tu ila epa fai ai ma le whaletua ia maungamu mai sini e lua se lauta la. Le tina amatua ia telesia se kolasi tika to o mai i Brisbane e whase lauta la. Le lo minga mai Amerika, fitu se lau lua se fulu ma le lima tā la. Tina matua ia le sina le avai mai sini e lua se lauta la. Le whaletua ia Filomena Molipola mai Melepone se lauta la. Tui poloa ma le whaletua ia toa mātai o mai Brisbane e se lauta la. Sua Filigari ma uli tawai mai sini e se lau lima se fulu tā la. Reven e sau ma le whaletua ia Upulasi mai sini e ono se lauta la. Vui niko lau ofo ma le whaletua ia Moli ma le nofoa alo mai sini e lima se lauta la. Pea fo ia le malu ma le whaletua ia whafangu le ala misa mai Melepone e lima se lauta la. Papoli i Paulo Ioane ma le tausia a Kenese mai sini e se lauta la. Tu au Pepe Josefa Setema ma Koleti mai Brisbane e lua se lauta la. Pasta visita ma vaitama soali i mai isini e se lauta la. Pea fo i Joseph Maleifua ma le whaletua ia tina mai sini e se lauta la. King Solomona, ia te le iloa po fea fio ai King Solomona e se lauta la. Tau manu Pepe Sopo ta fea maali i tonga tuki ma le whaletua ia Paka tonga tuki mai Melepone e se lauta la. Popo i fatu e lia tau ili ma le whaletua ia Filipina mai sini e lua se lauta la. Samaria nga lelei. Ia ele fia ta wina lona suafa mai sini. Ia se uo e lua se lauta la. Petonia Salele mai Amerika e lua se lau ono se fulu malefitu ta la. Se umanu matamua faalia ma le tausi ia sinta mai sini e lua se lauta la. Alofi pole patuu ma le whaletua ia Vienna mai sini e tolu se lauta la. Tina matua ia Pepe si itia epa mai Melepone
e se lau tālā. O lo manu usini ma le faletua mai sini e se lau tālā. Lolo matauā ma pauli ului ma le faletua ia ngafo se fulu mai sini e se lau tālā. Tuwain so o alo tia mai sini e lua se lau tālā whaaftaitele lava Tuwain. E le taua lava lo suafa i tato le tato whatalofa ia e whaaftailo wanga le lei mai ia tole foa manta penanga. Ia me se fo ile angelu vai mu mai sini e lua se lau tālā whaaftaitele lava. Lau sunga ma le whaletua le anga le lei mai le tato pokalame nei manta penanga le fionga le tapau whaatsina. Pea fo ia ngā uta le Musum Brown. Ma le whaletua i Actina e lua se lau tālā mai sini whaaftai. Vaia ma Janet Langshu mai Brisbane e lua se lau tālā whaaftai tele lava vaia. Lea fo i watau nuu mai le anga le lei o le whaletua i a Monica Lam. Fo i whai ua Veronica. Veronica Asam mai Melepone. Lua se lau tālā whaaftaitele lava Veronica ia whaamanuia lava le atua lea ua tula i mai fo ile. Le tupe ua maua le nei tai au wa iwa afe wha se lau tālā, iwa afe wha se lau tālā, taitele lava no wanga le lei ta penanga le fionga le tapau whaasina ia tole foa. Ia Veronica le mai au kilani, Veronica nasionali ia whata. Pena le Smith o ia whamalulu atu la o le pale. Le pale ma Veronica Pale Smith. Le vave ma Monica Pale Smith. Ia whamalulu atu. Mai au kilani New Zealand ia leo atau no mai le anga le lei ia le vave ma Monica Pale Smith. Ia leo o lua to le foa. Ia whamalulu atu ia ono se o le suafa o tau atu. Ia ai mai au hilani New Zealand, lua se lau tālā, whaaftai le anga le lei mai, i le tapenpenanga le fionga le tapa au whaasina i ato le foa. Moli atu ai le whaamalo mo o tau uma lava, ia o le aso se furu le neio, aso se furu le neio o le maasina o te sema. Ai o le vai aso lona lua fo i le neio le tapenpenanga le fionga le tapa au whaasina i ato le foa. Ia ua le o toi pōse lilo tusa ma le mata upu ua tau mawhai ma iai le ki a Apollo e mana oe. E tapel por kalame le maut Samoa vi ua leva tele na fola mai e le ti a Apollo. E o atu lo i Samoa ua maai mai nifo tu la fono. Ia o lea ua whaakali le ua tea. Ia la uli le watea poloka i Val Smith. Wa whaakali. Ia matele o lava i Samoa. E mamoli fo i lai whaaftaitele lava ia. Le tamama tua ia tapua i le fau. Tapua i le fau. Nā fio mai lava i nei tatou ofisa. Mai lana fautuanga le fionga le tapau whaasina ia tole foa. O tele manao i te alu i Samoa. Nofo pea i nei, mawhai le ngaluenga o le tālai pea o le mea moni, tālai mea moni. O le moni lava o nai e te moni mai whamaoni. Alanga o tangata nei, o le watutu mai le pawa. La tau te whao ngā se ina le pawa. O te le fia manao lava. Atata noa na wai lunga ni tātou nainga. Atata noa whatalu whatuia ia atata noa whawai. Se wha umat whamtalanga lea ia le whau. Ia tapua i le whau. Ia tapua i whaftai lava i lau. Tai lava tamamatua. Lau sosoani i le fionga i te pao whaasina ia tole foa. E moni lava au saunoanga. Ia lea wa tauno mai ne. Ia e le tali tuani maina ma e le tu mamaina i le fionga i te pao whaasina. Ia le mea whaavarivalea le wa mai ne. Ai i le ava mari whaaloalo i whaafeinoa i le anganga fia. I la wafionga i le ata noa le Telsa Crichton. Ma lo soifua maua. Nge le aka le iwa o su e kulava oe. Ma lo le soifua manuia. Ma lo wamisi lava oe ata noa. Petai. Ia via le lo fole tua o lo
tu mau pele lo fa malanga le o le tua I la fionga no pa pena foi la fionga to le fo ya me se foi le sunga ya Mike ya Matez ya me na foi vai ngo le tato ngave na lo so fo male langi ma mai le nei tai au vi ia pele lo fa malanga le o le tua io lo tua ga no mai pe mo tato o tato no foi ia I le nei fo I la lo langi le tu mau patalo fatu ia le tato por kalame ia I tamama tina matua ia le ngata I leo le tupu matawali ia o lo fai pere fai volta po I mo tato por kalame I le aso ma le aso pa pena po no patalo fatu ia I lato umalavo I lunga I le pena to fai langi le nei foi tao ia tapo ia pe fai vol tato por kalame ia o whanga solo ia le nei fo ia solo tato o mai I le aso lua ia o le nei fo I vai aso ia o whanga solo tato por kalam te rangona I leo toe a mau I me tato lo le I kiusi masi ia pe ona tapo ia foi ma walo ia le tato to telo le tato tunu ia I le nei fo I vai tau le solo po mato te patalo fatu le ufionga e nu malo so po male langi mama ia le lo fo le tua malo sa no le fionga le tata norte sa ia patita to enu patite le va le vai misi atu lava o le vai so na te nei ata noa sa ta wa fa ia tu lava ia le tua le o tato felo a telefo wa una te misi ata no matua o misi la fa wa ave le punga matua o misi la tu langa mua lava ata notesa ia o le o tata noa ile final le telefone neta ia ele avili atu ele su atu le call ila telefone se longa la te para mai ia lo movina la ia te de dope ma fuaisia al mesini ne un fa funga le maro le tunu le o e awai mai e te awai mai na te no o ne fa matala ai una na fa matalanga e tu sa fo I mal tu langa me o tu putato pokalami e wa misia tu lava oe se e sosoani mai se io ia a peta ia ne ai na tu avno ale tu ia tato ai nu la me ne tam fai fam tala mal fa la ia le ai o le na fa matala fo I le fa tai mama no le tunu e wanga le mai ile tapena penanga le fionga le tapa fa sina me se fo ile fa leo le fia fa tai tele atu ile tamama tua ia tapua ile fau wa misi atu lava le toe vai po ma lo si pesto ina pea ia lo moli atu pea lo fa anga mo o tama ia me se fo ile tina ia pepa ma le tausinga e pe fo ile o tama ia le fau tapua ile fau ia na fio mai lava I tato ofisa to le fo ia ma mai fau tuanga ia te oi le mana o lava fau le fasa ongo le tulanga le tata notesa e te mama tua ia na mtua sa na vene I tato ofisa melo ia moto Samoa le tua ia no fa pe pone al mewa tawa sa sama ia isi te mama tua ia tapu ia sa fa long le lei ia na ru le ona vai ngolo na forsanga ai ta ua do fa punga nei to le foa o te loa le lei le sa ia oi o te loa le lei le te sa ia te uia o te mama tua lava la ui loa me nei ai vai oi o te le mana o te alu Samoa ia no ata la ia le fa mai mafu anga e tusa lava pe le piti sao ia I lava lo tatununga pauan mele mana o ai tangata nei o le taofi oe a taofi oe pe wa lato o se lato na ngona pe se lato man malo malo I be valia nei e man malo de taofi ne tato va ai e ti nan taofi tato fonga feta lai ni sila ai fi naua fa mai e tupu se na me o to nga me na ne fa poderia ia tapo I o lea wa popode ine me ia peta yane la o le na wa sa u porto ina tata norte sa le wa sa u porto ina o wa o fa winganga le o sa noanga po le ale tamama tua ya tapo e tu sa lava pe le so mesi e o atu ai fai mo le anga ya oi
ia o nā molianga i tau ana tāwhi oe le ana tupu ia te manumatua ina tupu fo i le fionga ia tui whasina Maria la. e tu sa pe lese se tui whasinga an sa tāwhi lava mo tau sanga atoa e tangata nei ia o ai tangata e nā tau ia le vaanga whai ale whas ma lato whai lau tusi ma lato na e whapena fo ina le fionga ia te manumatua e tu sa pe lese me se na ia whaia a sa tāwhi lava mena na sa polento ina lea e musu e tu sa pe lese mea le so me se o fai to le fo e ta o fila ba o tangata nei o la to na tal to nunga o le la to manu malo o le na wa alu so tanga le batele Suanga le vate. suanga le batele o te ia o me ni Australia ta tana te sa Ale tau. o le ma faina ta o le ma faina fa tari de fia manu malo tangata nei se o ke a ko le fa mata le ata no me ma le tu stala o le ala o le mawhaina tāofi Samoa le lato fia manmaro le menei na le tāofi lava. Ia wa peia leo nei tangata ua whai pui pui. Ale upu e tāofi vina le ia. Kauanga o kau. Kauang kaaf, pero mele na tala no maisi ta mamatua ia tapua i le whau. O le mena watupu. Wa le mawhaina tari, au vai atu. O le hao mara lima tau sangari i lato tole fua. Pai vai la oe i le fautuanga na mai e le tamama tua ia tapo i. Le fautuanga na ala mai le nganga o le tua. Na e si da fia le le nganga o le di. O to le fuai wha alongo i tangata matua. Le awa mai le tua lalo. O ngofa le ma mafau fau. E pe tau i le tua lalo na mai. Talia le tua lalo. O whai tu le tala tua ina. Ia, wale lei o te le alu. O te nofo a, ioe, o te nofo lava, o te talitonu i lau whautuhanga mai o te doa, o le nganga le nā whaawitai a Iesu ma le nganga wa mai. O le anawa o nofo e ma le nganga a le tamam whamatala i tiau. Ma se mea wa lewa nei te tonu o lau mawhauwhau, se mea lofa le tua. O le anawa te whaatalitani, ai peita i ane, le ato e tasi tau sanga o ese. Ai wo mai lava, wo mai e nei sini au se tāria, wo o mai ana uli i sini au se tāria. O le mena mo tupu ata tano te sa, na latu tiu malu, mo ne e se la uli, ai kukuri mai ai anga kama i o waao ma, le lato vaenga ia mai si fuide o sa awai ai. E ti nanga i loa ni tangata i le e se tu la fona mori e ti mon matua. Ai o a fai morianga. O le an mena tupu te tono whamsinonga. Ngako le la pisi e le whamsino. E le e se morianga, e le ai ma se morianga, ma whaina mori e ti mon matua. Na toi a fio mai lava ne te mari. Le se soli ngā tū la fono ti mon matua. Le se tu la fono na soli e ti mon matua. A lato mena nan fai. A whela uri nā temi. Mo le hai. Au e onga whaupunga nei wa maai ni fortu la fono pe atu Samoa. O la auli, a le wa fiu e sue. Wa le ai, au ia, le anta tau lole leia, o ia na whaia le upu lea, tau te atu doa, ia ne nga aku doa. Nga le fia tu lama ti maru matua e a wasio na alo na alu e fina ne mule tulanga fo i whawhai fi au. Le e kare sia. Na fia tu atu maru matua, kau whai o aku o tangata i lunga o pen whailangi. Eu avei ma se me fina le peina soli, ai le soli e ti manu se tu la fon. O le mena watupu. E nei wa na fai ma fa mai mau ai, fa un ua ia ti manu nei masina i Samoa. Ai tu on tu te tau ave Australia. E Maleifua mai tangata nei. Le ana wa fai, o la tu foi malanga tu fasinga o i fo la u fo le mau morianga na fai. Maria Ma se keisi o ka wai. Nga sua fo le lo ia la ta wai. Ia, koe whasara lau. O se mea lava iai a tangata nei, e se i mari tu la fono, e le ai ma se mea o i te tono ne mea. Pau le mea leo te whaatantari ai, le te me tu vai e la uri, e ma te whamasino. O le mea leo tupu nei, ia manamanama Samoa, e sau la e la ule moria to le fua, ai tango to le fua moria la uri. O le ana wa ma whawo ma la uri te mi nei, o la no fiu e kau mei ese, ala wa mau ili morton mai pea. Ile ke mi nei na mon manam na le mta pu te mi nei. O le wa li mal tu la fon. E pipi i mai la uri a tole fo e kape, ai ka fu tole fo e pipi e ko kape. E na ma ka foi lunga. Se va vai le tu no po ma o pe. Pe le sunga ya la uri, pe tole fo.
O le ana ma o whakau pe pēa ia whapea. Ane o oso me tangata nei whaiwha matalanga se. I le mamaru le tunu. E le ai ma sesti o lātou wa awhie tono mea nei. O le mata upula ne tai au whina le atatano te sa. Lai whaatari le tunu. Po ai e pēlanga tēno. Pepe to le fua. Ia pepe fua sunga ia laudi. E le se meleanga atatano te sa. O se mele lei. O leo whaito le fua ma whonga tau mamoli o le maoto sa movi ingo le tua. Na fo whaila audi masui o lātou ia poli mahalo. Wa o tangata i tonu le amai le su nei. O tangata o le kapeneta. La le mawhaina o ta ua suafa le teimine. Au te ta ua lato suafa se teimi o luma. O le mena e sili ana whainga tāne ma ta upu nei. Nei ia ta mai to le fua. Sta mai to le fua. Sta mai maoto sa movi ingo le tua. Sita mai Yesu. Awo mai da a toi e le vaenga. Ioi. Ia. Wale mawhaina ta tari le o to le fua. Ala wo mai. Ia na wo tari le lei. Ai vai o tō. Ia ngā i fu tō le fua. E le whape umai i tatu tā longa. Ia pau lava mea. Ia umi de ola. Ātanua. Ia umi de ola. Noi, ma di lava le Samoa. Ia tala tu nā tanua e tu sa man tātua ina ure na whare o mai. E malo le Samoa i le nei tae au. Wa le kake mawhau hoi le. E kele fu iau pisili lau fionga tō le fua. E ke kaki o pisili la le ke ngofomo mahu fawi o le kau faleanga o le kau faleanga le wale bona fai lo fiong mal kaku mal pokalame le bona fai la me oku wa fai le ai ma se me o fai ya ele la wolo fai la ko sumi la ko sumi la o sumi ia la ka ko kilo o male me e a foi ka mu ye mo me ka nga ka fo le lai e ye lo manga ku fo le nga o ia e fenka kala o ia ma fenka kala ile famisim ka ko kilo foi la le fiong al famisimo kilo ai e me o mango fai ile malo Samoa e ka ko whakaikari ei po le hale mea ka mui ia malo ale un sai lo fionga to le fo malo ale un sai le lava e ka po ia kuia ia le malu o kingama kama ia malu o le afo ia po kalam ia lunga o mengi awa le anga o ia nga maka mai ia kau fa le anga le sa ku ngakula mai o le kau whalenga foi, o se sori kula fongo a il kako, ile afo il kula fongo. Ale alama e ngol deva nga fai. Ia le wo e fai, ia le wo nga aver famisingo. Pau nga sa ukala foi, le leo ke ngofo mo mafo foi. Ai malo ale la pale foi, mele unsa i lau fionga to le foa, wa mise foi ele. Ka fonga anga le. Ale pa io o foi o tamama tina ole porkala ai fa tai amo le ngo ni tae ma no atano ia le vai tau mo mai me na misi mai e lo fiong mai lo vai so tat vai ia le tu langa na o le me sin no fa tai le lo fa o le tua ona o tau no mai la uli o tau no mai na uli mana na su tau no sa o mai ia to le fo o le me sin no fa tai le tua o whaptai fo i le tua no ngā anga ma ia ina o le tātou pokalami. Ioe, wa Filifini iai le maoto sa movi inga le tua, e talia le sua laudi. Ia nea lau talia e au, fina le vāo au, talia i le sua laudi. Nea na au mato tā pena o mahi, ma ta maha ma tina ma atua. Ia e tā pena le lei se mea le lei e te tauna whai. O le arme le lei tauna whai, whata mari. A fia mai ma tala mai au, whaafonga le tunu. O tātou umalava, a wane fisilingi e lesi. Tēne o tangata e whai mai e te au whina le unu ma tatanu. Whai mai, wai whaoloinga. Hea o whai atu, au e te fisilingi e le mālosi o le kerisiano le tangata. Nei mea ane o whamatala atu le mālosi le i te au. Wena e le fia le i lea. A me a wai whaolaina, o fisile oe, wai whaolaina. I whaafeana o loa. E whapena fwoi lani mele wa tupu te mine, wa mai nele sunga e lauri. Wa mai malato su. Le manato o lato, atatanoa,
o nātou tangata wa popoko i porkiki. Popoko i porkiki. Popoko i kauwhawhewhe. O le manatu nātou. Ai ngale le atou. Se whesili atu atou le fua pe le ale. E ale tali atou le fua. E matua ma maola o porkiki nei tangata. E lea waonga se fulu o tau sanga ata tanoa. E matua ma maola o porkiki nei tangata. O e su e tau le fua. Na o porkiki mai lava mai lau leititi. Na o tau tua al porkiki. A le ftatou va ai. Vai nei manga i al porkiki le wato wo o mai le Australia. Ai pu e o e tau le fua. Wa maua oi. O fea me to e sola i lauri. Ne wa mamau atu lima o tau le fua i atu. Whamasino. Sau e whamasino. O lau whamasino o le amia tonu na le tua le whina o le pokalame nei. Whea ngā mea na sola i tangata nei. O whea i tangata na whaia nei mea. O whea i tangata whamaina lato tū whatasia mea. Āne na whaile tā lato le fua. A mā e arisunga e lauli. E a ngai atu i ati o tau. Ia, ne matua sa wale whale tua o risi e li ima mōli mai ati a. Malana tilo mai pina te tau emu mai. Tau mai lava i vina le. Lo te whātari, e ho o tu whai ni nati nā. Ma tua ho o mai whai Malaysia li i Samoa nā. E ho o tu lava to le fua. A e mānia, e le o i mea te itasi. E mā e ale sunga e lahuli. A ngā i atu na moto Samoa ia o tau i e tua mene. Ale mea siri. Ma tua wha lau le e le tamari idea. E suafa uma o i lātou. Vi ia le li. Ma le manatu lātou. Aia ke le ingoa e ka umai. O le lako maro si angana. E le hai. E mano si le anganga. O le atua. Ia, o mai, wa lewa uma nei, le ala te whaatari sunga e laudi. Ma te whamasino. E vai, mai ata tanoa ne mea maali o mea nei. O lewa mai lava. E o mai lava. O whiu lana huni e toi alo. O whiu e toi sola. O mau e to le fua. A lewa i lunga o penga te whailangi. Le whale anganga o to le fua. A le o whai mai o au le whale anga. O mai lo le su e po ai le whale anga. O o tō. Po mato o ai le sao o ai le se o le whamisnonga e mau e Australia le whamisnonga me tonu a le o man whaatino i Samoa ngā kongi e lapisi e whamisino i Samoa whaaluanga kongi e lapisi ai le tantonu ne ana mua mai nei o le me sili na tāua na o la uli lava ma tole afua a tatanoa ia le tali atu na o lau fiafianga le o mau i le whina li iai ia nana na o te whaatari ne whaatari Samoa ia o whaafonga marisunga e lauri, o le whaatari le tunu. Ia, o le maanga ia ngāi, maanga ia le, mai kai ko kasi atanua. Ia, se i do vai mei fo i se i, tau talat fo i tole e fua, po le an mahalosi o lona, fo i tamu whainga me le ngango le li. Ai, au mai fo i o tau ia, po le an mahalosi o iai, tātou whi nau le ami o tonu. Ia, e le te mamau se te mia ta tanua te sa, ale me sini whaftai, o aina ilu o le a sii le fale o lau ka mai lunga le maunga. O lau ka mai tatanoa. Aso buan malama. O le laka e sii lau fale, le fale o lau kua a ilunga le maunga. Ia o aina ilu ana ma ian mauta Samoa e tali atu ai ia nei su o mai ia tātou. Ia whawhetai. Wa ana whapea o sisi vaenga le sa wadi su. Whewhere ke mingi o sa wadi kuri. Whiri sa wadi mauta Samoa ni mea whapena. O le mauta Samoa e whatalofa, fia mai matala mai au, i la ua fionga i le minsta, fia mai matala mai au, lo tana ngā toa lai pito lai o, mai singo fo la po, mo whakamaro, e vai mea o whapenga o mea umana watu iai. Awane e mesia, su mai matala mai au, lea, ta watu le sunga i ala uri, o lo whatali to le afua le whamsinonga. Malo, lawa le umsai le kulanga hui me kulai mai io ne pa wan me ia ka ku kalo ile kua ia bavenga o menga soi e foi pa ka u foi ia fa mo wa me avale la wa ia o e fai ku in ma ka fa le nga me fa penga ale le ku mai ia lo fionga ko le fo ya le wo e pai la ko su ma meo o a foi ku inga sa fai e le ese meu ku ya le la bu ko nga i lo ye le ko nga i ma nga ka ko su lo o ai la le ngo fo mal me bon o ai e un al me bon ya
wa ka a fo ya fesini nia ngila ko ya la ko ku inga isa kai ya no le ya na io fa le con che le la e le se fa vai te ai me se fa vai o kalango ai la ko ya kawan ka ko Faftai lava wa lato filifilia to le fo e mai ai a sera fia wa ya wa lato ang ia mai ya ia mea ya le to tele wo le va nei on to tele tangata ai wa filia to le fo ni ya am ia fo tato pokalami wana ma ia o fea lau iei tangata ia na whaia nei mau mea atata noa pēna i psiringia. Alo whataritari. Io e mangi mea soro lea forko kama. O e mangi mea e soro le lei ai. O la ofia fianga le nei. Ia vai. Vai iei atata noa te sa le maa nosio le nganga o le ri. Toso mai lava mai mamao Samoa e toso mai le nganga le ri Australia. Vai mo me fai le tu o le afto a pupula I fomata so le me e se malai le ka ko ka aloi ka ko ke de mana malama le kula fongon malai le la ka ko ka aloi a fio mai matala mai a se ko kofo fo I le ma ngai o le sava badi tu la fono o le ana mo fatatari yo ne te fatatari tai au fatatari ia ne ana te fatatari pe le sunga ya laudi so mai matala mai au e fa masino Maleifua o le ale se o mea wa matou whaia I lunga o penga whailangi. Ia, matou ngā luenga le whailunga o penga whailangi, e whata alofa I uri mamadu le tunu, whaisita la maalia mo le mamadu le tunu, ia latu loto le fua, whaisina upo le whionga pa ia le atua, ia, tatara to wha a tatanua te sā, mo le profesa ia Dr. Fualo, a pe fo le profesa I whina le a Dr. Leusa, pa pe nā fo ia le whina le master tu la fono ia Dr. tu le epa, ia, tatara to wha to ina. O le alma leo tupu teimi nei, ia, a fia mai matala mai, e whai asina la po a makawila I he ola inma to sa hori. Ia mai wharo lama, ai nu, ia se tari ena whatawaa. O moli atu arwhaftai ta mamati nā matua mo tato tāpenanga, ia le waso solo I nā manuia, me umalava, ia, o le lewa yaso, ia, le peo no whonga atu e te mai tai mota ia I nu, o lo iai le levo no lua, mo no tolu, pe ia no whai atu. Tātou te leo toi mana o lo, tātou te a ngai lava ia matua mana malama le tunu, le atuanga o nei whinaunga. Mālo, tai ata noa te sā, ia nā ua e whaafonga mai I mea o sā tutupu I le vaiason te anei, ia e tele I awai mai, ia o tūlanga nā, o le aso wharaile nei la, ia e whaangata ai, ia le sā ili ngā sēleni, ia mo le tapenanga le fionga le tapau whaasina ia mo le la mo whalo ma le fionga le tapau whaasina ia to le afoa ia e mo li fo wha malo ma le whaaftai le malo sa tātou watunu ia le anga le leima tu whatasia fo I o lātou whinangalo e ala so ani mai nei wha moe pe I ona tā pena atu iai ia o le asa se funu le nei ata noa o le vai aso lona lua fo I le nei o le tapenanga le fionga tapau whaasina aso wharaile ia ona whaangataina lea o lea wha pe ona sa ili se leni ai ia ai to e whaafonga mai po le afo le sisi itanga wa le me anu ngai lunga ata noa I le anu ila lo mea ai le vai ai al tato au whainga nuenga nei ma tato au lango tato te o la vai sa ili le mea moni ata noa o le mea moni lava ana whaapea o le mauta Samoa ia ngā kaofia I Samoa I mea ia ngā whaavalea I manu whapenei e le toi whaia na uma whaasanga loa le mauta Samoa su whaau I lunga vai le toi whaia la tau mea ia le mbano le atunu upe amalanga atu I Samoa ata noa ia e wile ia la ua mai ia la tau I nei Australia e ia la au ta upu pe whaamole ata noa manule maua nai minute na o tilo I le whasea fo'i ia ma whauwhaunga fo'i stasi fo'i o pa anga tātou e lunga o le upenga ta whailangi ia pe whaapea po sona alo o alu e tālai le tāla lele tālai le tāla lele ia tulo wale e ka le sia o le aupa ia o aso e ngata ai ia ai la tele I loa po ngā whea le tāla I ai le alo le o stasi fo'i o pa anga o le whaiwhai tālai
po le loa la po ngā whea le tāla i ai le alo lea. Ia, ai la ua tāla i ua pe o le vae pe o vae ngale le pe o epikopo. Le te whaatalo fa fo istasi o tātou epikopo. Te le loa la po whea le me epikopo ai le tamali i lea. Ua ngau le fia ai le alo lea o si tātou pa anga lea alu e tāla i ia le au tāla i lea le kālisia o le au pa ia o aso ngatai. Ua whaila na whaasira nga whaapea ia o le ali i lea. O le atali i o le ali i lea tau la mua mai mea le HRPP Brisbane. Ia, ua le fia ai whalongona o si atali i nā alu e tāla i le tāla le lei. Ele o manaya la ia la faitau i le fasea le tama. Ele o alu lo na tali e tala ini HRPP pe alu lo na tali e tala ini fasa. O lo o alu lo na tali e tala i le fina ngalo le atua ia e pangalia. Ese mea ia ia a o le epikopo le mea la wa fionga ata noa te sa o mea nei. O mea nei o tangata matutua. A leo le a whai nā tuai manai whanau. Ia e lei loa na mai si alo sia le whasa ma le HRPP paua o ia o le tāla. Lea e alo e tāla i tala le i ala le e kale sia o le aupa ia wasonga tai. Ata no o le asa u fina ngalo ia tu ai ngā epikopo whaabarevare a whaapea. Whapea inua. E se le vai ole a poi ole. O le tua inga mawhau le ia. Wa o le wa baku le kalesia o le whapea. O le aila kako ole fas. Ia kako o umale e lango mea wha le kongu le ka umwhai e le fas. O le vai si la fia le kako o kongu. E le o tala whenga i le ngā me whapenga. Ai alu le loko. Ia ku sa o alo finga ngalo i le kua. Usa o finga ai le fa pe a vaku ia la alu de loko. Na alu le ka um fai le koso ko mana fas ku ai pele fas la ko. O le fas ka e bolwa e alua. E le po de al finga ngalo le ko ia na umai la ia. Ai le fa pe a ka um fai a ve se kuila e pa o le nga fa pe. O ka um fai uma ia ve ka ko loko. O le kako au roku ai a fo ka ko mi fai le ka ko ave se ai ia kula e pa ma foi ma le kai ole a fo i ole va ma fa ku fai le HRPP o sole se le fa penga fingo ni me e le fa penga ma e le fa pe fo la va ku lo ko finga le o le pikopo na e lua ia fai e me va le nga wa me como nga ka ole o mea le whekaui, Ia ngā sei vai ka kuke, ka kuke whaloalo ai kōwhinga e kalesia. Ka kuke whaloalo ai kōwhinga e kalesia. Ai loa la le mea ngai ke whai. Au ai e leo se mea hoi lele o sila fia e lea kua mea nga. Ele o lea kua ia e sea ia le soifuanga le ka kuke ia. Ai le whapela la wakula lo kofi e pikopo whapenga whaile ma me ke sa ungoai. I mea le whekau. Kua le kalesia ia e whaipele e oa le kalesia ia. Kua mea au me whale loko hoi lele mea me whaki a polo ngai ke whai. E a fo i whai e malou ngalo ngā hoi lele ke alua kau ma whai. Ese kanga ka e oa ngā ile. Il fa kuanga le ole fas ile va penga ile manga ya le faio ole manga ya o fai fe au ya ele kala ngona ko ni me fa por kiki mamma fai mon la ko ngalu ai ke adu ke kala i fa penga ole equipo aki ko ole epikopo ya na se lo de lo ngai fai ia na pa unha se me bo ma fo ia ile ngi ka e o do fionga ai nu a se fionga lu fo ile fionga to le fo il ni ta ya ma no o te lo le mata pule te le alo na fianga
ona ta'u no mea whapene, ia wa afia e kanesia, wa afia au lotu, wa afia fo i le atunu. Ia wai, o le mea moni ama le whamaoni, ia o te whaftaisi nei ta maa le lava le ono sai. Ta mai ono sio na tali i lea ua whina le, ia le hala lea ngā ngā luenga si a tali i ua whaaleanga le whaifi au. Wa whaaleanga le au ngā lea tua le ngā luenga lea nau fuina i le soifua si nei alo. Ia to ta mai le tamari e ona le tali i lea wa alu e whaifi au. Ai tu lai mai se whaifi au si nia le kare sia e whaini whaupunga whapena whaaloa taua. Wole au ngā luenga si a tali. O le matu ia na o mea nei. O whea lai tutu wai tātou e sosoani tu ngam tāupu whapenei. O lea na ua tū lai mani mtaupu, ua masaa le pu vai a tatanua te sa. O le sea ngā, e tu sa ali niu upo le whaiwhi au le ua whai. Pe ali liu i le tūlanga le wha tūla whonu. Wa ia wha leanga ina le au nanga a le atari i nei. A le mua le loto le atari i le i o lunga le lo loto. O le mua o le wa matana ngā luenga wha misiona. Whaiwhi au tā lai. Se vaenga o lona soifua ma lona o langa. A le ua wha leanga le nei whaiwhi au i le laro langi. Le ala se vaenga nei mātua e ono le ala. O le asa ngā lantala inga. O lea ua wha leanga le whaiwhi au. Whai ma le mauti noa a tatanoa te sa. O le tangata wa awe e whatutuanga le karesia na te taita ia le lafu mamoe. Awe ia whaia seme. Tu sa loa whaia Yesu. Tu sa lewa tano no sa o le whaiwhi au lea i a Yesu manan tala inga. Tu sa lewa na whaaleanga inga le tala inga Yesu. Ala na mea na le whai. O le pui o Yesu. O whai le lofa Yesu o ia le whaiwhi au o lona so. E a lofa te li Yesu i lana whaiwhi au. Nango ia a wala ili upo a Yesu pe a o te me sau noa. Amu whitalai whaiwhi au te tono leo rotu. Liu atoa whao ngā Yesu fo whonga whaiwhi au. A ai lo whanga se se fo whonga whaiwhi au lea. O ai la lo whanga se se. E wahe leni whapenani upo Yesu. Neu tato loa upo Yesu o e tā lai lo tano le lei. Neu whaatino si atari. A lewa sau upu nei o upu la ai lo whao ngā le whaiwhi au lea. O ai o ngā upu ia e whina le o le whaiwhi au tā lai lea o long ka mai ka ia le ia se tasio vaenga pe o le tu marosi me le HPP. O ai o ngā upuna. O upo le whaiwhi au. Whawinga lai o e whapenain sawanga Yesu e whai li tala inga tala le. O ana mea le atala i se atari i le ua whaaleanga le whaiwhi au lea. La whalangan venga tātou po la tātou me tauna whai le whaiwhi au lea. Ia. Lau tātou i loa e iei tu la whono le ekaresia. E iei tu la whono whaale maro. Le iei fwoi tu la whono ia mai tu la whono se furu. O ana mea ia le ua whai nei le whaiwhi au lea i le atari i lea. Ia. Le un whai whamasinonga le tunu. Ia te aua ia. Tātou tama whai e sefe mai le anganga le nei whaiwhi au. Wauru fia le ti apolo. Wauru fia e satani le kokonga le fasa. Te wauru fia si nei whaiwhi au. O le ana whai unga e tauna whaiwhi au lea. Ia, e ka kaunga avel tu la fono le lotu toi avel tu la fono le malo. Ia e te tauna whaasala e tu la fono le kalisia. Toi whaasala e tu la fono le malo. O lea wa ia whaaleanga inga le tautua whaale lotu, whawhaiwhi au tā lai a sinei atari. E Maleifua mai lona ita, po lona le fia, le noe tātou. E te tau lava e whaafonga mai ta mai ono le atari le. Ave e tulafono, toi ave le tulafono le kāresia. E sefe mai le nganga le nei whaiwhi au. Wa e te tau ana whai pui whaiwhi au lea a tatanoa te sa. E mātu i iana na mea wa whai. Whai ma le mauti noa. E ia te awa ia, e te tauna ave le tulafono. E te tauna whai pui. Tu sa wana ia whasiotia le nganga le whaiwhi au lea i lan tala inga le whai. Ia, ma ave le tulafono le kāresia. Pē wha tanga ni whaiwhi au o na tau tatala. E whia lan whaiwhi au wha pēr le te tono e kāresia. Le sao mai mene, e whia. Ia, e whia.
Le ana o la wa ia mafofau. La wa ia tu la fono de karesia aviai. La foi ia tu la fono le malo e ave ia te faifia. Ai me so Australia nei. Ya. O le ana le me tona fai. Samoa. Samoa ma e mafofau i le atali i ta mai ono le atali. Nei au wala le lotu o mana. Ma wala lotu Samoa. Ya. Wa ta tauna Samoa wai lol me tona fai. Ya, o tali atu na nam ta pua. Ai u mat fa lava. Alo ata noa ia o te tali tonu fo ia pauio tato mata upule dei tai ao ia ona o lea ua o fo taimi anu ai fo i tole a foi fai ngā ruenga mālosi a wāna war karikaringa o su ala ut. Te manga o e fai me se whamatalanga ata noa e winga kao whina kao whia kako whakalai wau misi da lengo foi ata noa. Wai whanongo e wa kao whina kako whakalai ale a whina ngau mai awa whai de rumma sa amor ni whakalai. Pawal me oke kilo ai o kala i Samoa. Ai misi ale le si foi ali le ngo ala kungi la oke ia ngo foi i Samoa. Le li le vui. E na vui kasi na wa ku voi mai ma kili ele que le fale como re aí. Kili fale. Ata no. O que fa ku ainda lo fe ku skala aro ese mai. Aro ese mai mo kai or ko se la. Olea o tu ai ta to tam fai ma. E mau fuano fofonga matango fie ata no ai tau tala ia na tangata ile se mo mana ina tuana. Ta to aro ese. Nanga le ia finna le fa solo ta tum ta up. Ia langa la wa me no me lo ta pu tu langa na. La fa solo pa le na matu se manatu. Wow, le mato te fina. O te le loa pe wha whea na whātū langa le maro Samoa a ua wha whia na palpala le papakua ma se pau o le tātou whonga whetalai ia palpala i Samoa wha lima na palpala i Samoa tūnunga pa ularo e a tau tuatu le whionga te sidi whai mai e no whoilaro whai te sidi ngō whoilaro e whai mai e le mawau whau whai te sidi o e whai te le mawau whau o le mera lewa tupu nei lana le meu tupu e se le mawhawharo le mena tāu whi New Zealand. Ana matua le mawhawharo le meu tupu. Lewa tāu whia tātou whangawhitalai. Ai sau whai nei whamtalanga. O te mea te ofoi a te tanoa. E te le mei le songa i ngoa i ko kongo le VIP. Ana la mai whinga. O whaanga se sero na paua whapea o ia o le whangawhitalai. Se ka mawhai ma bese le pūronga le whangawhitalai. Ioi. Ai fia anua o ia Maleifua. Anu sawa o ia pulo nang mumur fasa. Oi o le fai pule. O le fai pule. Ya, o le watu nei le lafo te minei. Fia me wa ta tau na fa marolu. Langa ile yalu whangawhitalai o ia o se whangawhitalai. Nga alu fai pule. Nang mwinga lai lalo fia me. Wa tau na fa marolu. Wa mo vilonga suafa i te tonu i le inga le fa te letunu ia fia me. Ia politale atu na ata tano te sa. Matuia lea e whenua ata noa ia e te pia ise si me te whirangalo iai ia mai wha mawai mai le mano le atu nung tātou tau mawai ai. Tāro wha ata noa? Ia te roa la o e. Ia te roa wale mawatu le ata noa te sa ai fuwha le tonu mai lana telefoni ia ai mo lau susunga koli si leota fa pe fo i lo faltua ia malo lava le ono sai ia ua sofa ia fo i o lua ainga ia pe fo i ona tu ina tu le alo e alo e tala i tala le le ia Yesu Keriso ia ua fa pe na fo i ona ka pega mai fo i le ali o le lalolangi e fa fetau i le tala inga si o lua alo ia ele o se mea e ono vai ai ia o le vi inga o le atua sana fa teleina ona o le whaonga ina pea o tātou whanau e tāla i le tāla le le ia Yesu Keriso. Tau ia fo ina ia maua le loto ono sai ma le wha manosi pea le atali ia aua le whaanongolongo fua le ngā epikopo ia e wha vale valea o ngā wha makalanga kulou le tofinga epikopo
Ia ai fina uia ma le malosi e whaauau le tala inga pe ona ofo ina ai lo na soifua e ala i tō whinga le ekalesia a tole fō pe se me te toi fia sau noa i ala whaauman por kalame. Ia, me sina o watu fo ina i ma whawhaunga wa fo ia le fo ia mta upu ia wa whaina ai le tamaya korisi ia o te taritonu a uia ia tato maua le anganga whiwhamanga loa. Mo iai tu la fono me uma inu ia o te no foi ia tu ia le anganga le li ia batu iai le tato whawhitari mo tupu ia e le avea ma mea o le ABC ai le whamanyanga le tua mo tato ia korisi ia mawalo tele ia whapena foi na e mawale anganga le li ia e reise lava sesi e reise se umalava tato ia au temi nei e loa ai tato le whanau le tua ia tu ulu mo le tu la fono mo omo na whaawasinga ina le kalesia ave iai le mta upu ia whapena ia muwhi olo to whamangalo ave iai le mta upu na mamale o tato awa iai tu la fono le kalesia e ave iai i ni whaiwhi au ia mo lato solia ni tu la fono a ia al whanau le tua ia ave fo le malo pia e loto iai e tau lamana ave iai ana manino lai lea ia a le whaiwhi au fo i o tupo le nei mea ia o lai ati oe le si le fio me uma a whapea o oe se whaiwhi au moni na te lor me tau na whai pe ia na tato wa ai te leo tato minsta e tina ana whai atu lai lor me whai ia o sianga sala lafa ia pe ila na wa musu atu le nganga le nei tai au na oe lor me tau na whai te tau na whai se whatu e senga ia me se fo i se tūlanga ia o lo whapena fo ia korisi ia nau watu upo ai nuu ia toi wharuaina mo oe lo tele whamanuele e tua le atalii ma tala inga whaftai tele lava whamarua foi wa ta ura sua whai le whaatatananga nei tai au i langona lava o le i whianga sosoani e tato mauan malosi o le tua tato mau foi lo te whamangalo whaftai nuu mo le wanoa. Ia, mato apio fōlinga whaapea lungo le YouTube whaftai mafuta mai nei tai au whamanuia tele le atua ia te oto i fofuanga o le yaso mato e ngol le yaso. O nisi o lo mafuta mai tono whalwhai ngā nuenga, me se fōi tāpena mo le sifi au uli, ma le sifi pō, ia mauan mālosi mpui o tau mai whainga tāo ngā nuenga, le au ave pasi, le au ave loli, upa taxi, whamanuia le atua mo le whio ai ai lungo le ala tele, me se lava le ave pasi mo te Samoa vi ingo le atua, ila futala inga ngā whapula sānua tele mos, ia i se taimi ia po se aso fo iso ta i atu le whio ngal tapau whaasina, ia ona o le tele lava o le pisi o le nei vai tau, ia au le imalanga atu i Samoa, ia manuia lava o ngā nuenga ngafo, lofa tele atu, tapua i ngā mātua, i maota malawa, le au sina si o tātou atu nuu, mafuta ma le anganga pa ia o le ali e manuia ai, maua le fia, me sfoi ia le tapua i ngā au na le atua mfaltua, tātou toi whiloa i tātou pokalame i le aso atai au, whaaso i fua ia, mai le maota Samoa vi ingo le atua, sini au se tālia.